السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, ajunan Kèyaè Haji Badwi Nur, sè dâ' patèna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati, ajunan Kèyaè Abbasi Rahman, S.Pd.I., ajunan Kèyaè Bahruddin, M.Pd.I., ajunan Kèyaè Syamlan Al-Farizi, Sarjana Agama, ajunan Kèyaè Abdin Nuril Mujib, S.Si., tor ta' ghâlib ajunan Kèyaè Fathur Rahman, bân dâ' sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, tapè dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim, wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa Ibu Kepala Desa Errabu, Kecamatan Bluto, è ka'dinto Ibu Hafidatin, S.Pd., bân sadhâjâ perangkat-perangkat aparatur dhisa. Tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kèyaè Rawatib, Sarjana Pendidikan Islam, sareng Ibu Nyai Umaliyah, selaku sahibud da'wah wa sahibul manzil, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan setiap 1 Muharram otabâ è bulân Muharram ka'dinto ta' bu-ambu abâdâ'aghi acara, sè acara ka'dinto èyessè'è kalabân ibâdâ ka Allah kadhi mangkèn, marabu sadhâjâ ajunan para hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Ponapa mè' parlo ènyar-anyarèn, aponapa mè' parlo èperingati bahwa ada tahun baru, saten-bhuntenna kaulâ ajunan kennal dâ' ka sejarah bahwa tahun baru Islam ka'dinto èmolaè dâri ngallèna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Onèng Madinah? Ka Pedi nèka loros bhârâng, ya. Mandhâr sè hadir ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Majâr. Makè amina nyarèng mon ta' majâr. Mandhâr tekka'a hajhât. Amin, Allahumma. Ghulâ andi' mal-amalan mon terro bisa'a dâpa' ka Mekkah Madinah. Ghulâ maca'a sampèyan noro' bunte' ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksa. Aji, ta' mandhi bhâi lo' ghellâ'. Ya, burung-burung ta' èberri'â. Ghi. Sè bâbâ ta' parcajâ, bulân sabri' mal-amalan kilo haji. Dhâddhi padâ bi' orèng ajhuwâl obhât lempo sè ajhuwâl koros. Ajhuwâl obhât obu' ma'lè tombu sè ajhuwâl buthak nèka. Ghulâ ghi' ta' toman dâpa' ka Mekkah. Kèng alhamdulillah, setiap pangajiân kèyaè haji. Ngghi. Padahal ghi' lo' toman dâpa' ghulâ ka Mekkah, ghi' lo' toman haji. Kèng setiap pangajiân kèyaè haji. Kèr-pèkkèr, alhamdulillah, ta' osa ka Mekkah, kaè rabu bhâi haji ghulâ. Mandhâr dhâddhiyâ du'a bân mandhâr padâ dâpa' kabbhi. Pabânnya' maos nèka. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir. Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah. Pabânnya' maos ka'dinto. Insyaallah, bi' Allah èpatekka hajat. Lebbi-lebbi ca'èpon ulama, salastarèna tahiyat, jhâ' endher ngolok salam ghâllu. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah wal Madinah. Èpakon maos sabellumma assalamualaikum. Insyaallah, bi' Allah èpaghâmpang. Ta' osa mèkkèr cara, carana napa ca'na Allah, sè pentèng la usaha, ngghi. Mon andi' sabâ, juwâl ghâllu. Bhunten, mandhâr bi' Allah ghi' èpatekka, ngghi. Meskipun umpama ta' dâpa' dâlem kabâdâ'ân haji, mandhâr ghi' dâpa' dâlem kabâdâ'ân umroh. Ta' napa padâ, Bu, sè pentèng dâpa', ta' ngghi? Kalabân entar dâ' ka Mekkah, ajunan ka'dinto bhâkal nèngalè sè anyama Baitullah. Baitullah ka'dinto, bait artèna roma, Allah. Baitullah, dâlemma Ghustè Allah. Dhâddhi Ka'bah ka'dinto simbol ènyamaè dâlemma Allah sakèng dâri moljâna. Bânnè Allah bhuto roma, bhunten. Orèng mon dâpa' ka Mekkah nèka, pas nèngalè Ka'bah ka'dinto ca'èpon ulama, pastè nangès. Karna lakar Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah." Tempat pertama kali èsabâ'i Baitullah ka'dinto Bakkah. Bakkah ka'dinto dâri baka. Baka nèka artèna nangès. Pasèra sè nèngalè Ka'bah, pastè nangès. Mangkana pamellèngè orèngnga. Napa-napa polè pas sampè' abhâjâng, pas ama'mum dâ' ka Imam Sudes è kasobu. Insyaallah mon aèr rabu nangès kabbhi. Bângki, jhâ' sè dâri Messer nangès. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Buh, Messer nangès, Syria nangès, Yaman nangès, dâri aèr rabu nangès kèya. Ètanya'aghi, "Mè' nangès, Bi'?" "Tang soko kennèng èdâ' rèng celleng, Cong." Iyâ, sè pentèng la noro' nangès ghâllu, Bu. Jadi, Muharram ka'dinto parlo èperingati, ma'lè kaulâ bân ajunan ngaghâli onèng sejarah. Ngghi? Sejarah yang dimaksud itu apa? Bahwa Hijriyah ini dihitung dari hijrahnya Sayyidina Umar. Sebelum Sayyidina Umar, dari hijrahnya Baginda Rasul, sè èbitong bi' Sayyidina Umar. Sebelum hijrahna Ghustè Kanjeng Nabi, taon Hijriyah nèka tadâ'. Mangkana lahèrra Kanjeng Nabi nèka bânnè ngangghuy Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, bânnè sanèka. Tapè lahèrra Kanjeng Nabi nèka èsebbhut taon ghâjâ. Mangkana bâdâ laguna, "Miladu Rasulillah, sabihata yaumil isnaini, lil isnai asyaral madi, fir rabi'il awwali, wa dzaka fi 'amil fili." Arami cengngeng. Wah, cè' nyamanna sowarana iko. Ajâ sowara merlema'an, Bu. Mon sampè' èpakalowar remer sèttonga sampèyan, na'-kana' kènè' rè sabân, Bu, kèng. Mè' cengngeng, Bu, nyaman sowarana kè. Aslina kèng ta' tao artèna. Ta' onèng artèna sampèyan? Kakè buru nèka ta' onèng artèna? Oh, ya padâ ènggi. Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ pertama. Dhâddhi lambâ' nèka ngangghuy taon ghâjâ. Ghâjâ kasèttong, ghâjâ kaduwâ', sanèka. Sebelum hijrahnya baginda, setelah Rasul hijrah, alhamdulillah, rèng Madhurâ pas kennal dâ' ka bulân Arab. Bâdâ Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabius Sani, Jumadil Ula, Jumadis Sani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulqadir, kok. Sapa sè ngoca' ghi' bhuru? Dâ' enta apa ka ghâllu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulqadir. Ha, molè-molè kadâ' kala. Sampèyan mon tugas marè jhâ' neng la dhiyâ arapa? Salat bân kalèngkèng dâ' karèna. Ngaghellâ'. Ta' tomanè ghâthok rèng ghântheng, yâ. Marongghâ dâna. Ta' toman. Pon. Jadi, baru ada Muharram, Safar, Rabiul Awal itu setelah Rasul hijrah. Sebelum ada. Mangkèn. Coba ke Madhurâ, Pak, yo. Bâ. Ayo, tepes. Asyura, sora. Bahkan sora nèka dâri Asyura, ngghi. Itu panjhennengngan Rabu, sora. Bocah ya, Pak, kabbhi. Ngghi, jaman kanto nèka. Ibrahim, Ibrahim. Kan ngghi. Muhammad Khalil, Mat Halil. Maca ghellâ' tang nyama jemom. Mara makkè kakè haram papiyara gitu kok. Wis ora molè kadâ', ora molè kadâ'. Nah, molè, molè, molè lah. Molè. Lah iyâ, deh, Bu. Mon ta' tèghâ bi' ngakan, makkè soro molè, ta' kèra molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, bâ, sora, Sapar, Molod, Rasol, Mandi Mawal, Mandi Lahèr, Rajab, Rebbâ, Pasa. Takèpè' apana, Bu? Apana takèpè'? Bulânna takèpè'. Takèpè' ka apa, Bu? Dhâri kan Dzulqa'dah nèka dheng-ghândheng. Dzulqa'dah nèka bulân molja. Dâpa' Rabu rè takèpè'. Arami ta' nyamè takaè' sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dengan hijrahnya baginda Rasul, dihitunglah bulan Hijriah. Mè' parlo èperingatin. Ma' lè aromasa. Tèng Rabu nèka mon maso' ka Muharram berarti sajân towa. Ngghi napa ngghi? Jân towa kaulâ bân sampèyan. Ca'na orèng, "Alhamdulillah, omor atamba." Bânnè atamba, omorra sajân korang. Karna mon sampèyan omorra ka'dinto ètakdir 60 taon, maso' ka Hijriyah, Muharram 1444 èkorangè sataon. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka aslina sajân semma' ka matè. Kèng manossa nèka ta' aromasa. Jhâ' abâ' sajân semma' ka sè anyama. Mangkana, bi' ulama èbâdâ'aghi peringatan 1 Muharram, ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto sadar, ma'lè kaulâ bân ajunan aromasa, sajân arè kaulâ bân ajunan sajân semma' ka sè anyama matè. Mandhâr bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor sè barokah. Amin, Allahumma. Tapè ta' osa terlalu sossa kaulâ bân sampèyan. Matè nèka ta' nèng katako'è. Apa-napa? Tako' matè, ta' tako'. Lah, yang benar kata ulama bukan takut kepada mati, tapi mempersiapkan amal untuk setelah mati. Setiap manusia yang mati itu akan dihidupkan kembali. Sadhâjâ manossa ka'dinto bânnè matè pas marè. Mon matè pas marè, nyaman. Matè kaulâ bân ajunan èpaodi' polè. Mala manossa ka'dinto matè du kalè, odi' du kalè. Lambâ' marè matè, mangkèn odi', ghu'-lagghu' matè polè, èpaodi' polè. La odi' sè nomer duwâ' nèko la bi' sampèyan ka'dinto bhâkal dipertanggungjawabkan semua apa yang kita lakukan. Mangkana maso' ka dâlem kobhur, nèka nyamana alam barzakh. Barzakh itu penghalang antara dunia dengan akhirat. Sampè' bilâ? Sampè' arè kiamat. Hari kiamat, manossa ka'dinto ènyamaè Yaumal Ba'si. Arè tombu, arè ombâr. Setiap orèng sè ètamen ka bhumè otabâ matè è tasè', ka'dinto sareng Allah ketika yaumal ba'tsih, arè kiyamat, pas èpatombu dâri bhumè. Mangkana ca'èpon ulama, mon ngoburraghi janazah, jhâ' koburraghi bi'-dhibi'ân papolong bân koburân sè laèn. Apa-napa? Karna yaumal ba'tsih ka'dinto bâdâ sè ajhâbu bâktona 7 taon. Dhâddhi, tombu toju' è attassa koburân nèka adâ-kandâ. Bâh, kakè, Ti? Iyâ, Bu'. Adâ, iyâ. Nah, pada seperti itu manusia itu muka dan perawakannya tergantung amalla. Bâdâ sè tèra', enga' bulân purnama. Tèra' bâdânna. Masih belum masuk mahsyar sudah tèra'. Apa-napa mè' tèra'? Ahli sholat malam. Insyaallah kadhi ajunan nèka. Bân malem, jâgâ napa ta' jâgâ? Mangkana embi'. Ahli audhu. Ahli audhu ta' ahli audhu? Ahli audhu. Mon tempona ta' beddhâ. Mon la kadhungnga beddhâ nga' rèya ta' kèra audhu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' bhâghellâ' kon apa èkapaèt, to. Bânnè kèng mello tako' kèng panas, bânnè. Mon kadhungnga pellowan, pas aghili ka bâbâ, to. Mon pas sampè' pellowan sè kanan, sè kanan celleng, sè kacèr potè. Laèn alèssa, obuh, sè èpasang, jhâ' po'lot cella' dâgâ èlang koncong. Bânnè kanto, bânnè kanto. Nèka rèng binè' bârâ', ghi. Dâ' bârâ' sarong ghir, wah. Mon kanto, aman. Aslina rèng binè' raddhin nèka bânnè dâri beddhâ', tapè rèng binè' raddhin ka'dinto dâri akhlak. Èngghi? Rèng binè' mangkè mowana potè, orèngnga raddhin, èlongnga mancong, enga' kerrana masjid. Kèng mon ta' abhâjâng, tadâ' ghuna. Dina sabiyasa nga' rèng èrabu rè, èkoca' raddhin, yâ enjâ' lo cè' raddhinna la. Bâ iyâ kan sabiyasa maksodda rè, Bu. Bâ raddhinna kan napa ta' karo onto' tengal aslina, èngghi? Nga' rèng èrabu kè' lakè' yâ sabiyasa, ta' cè' ghântengnga, tapè abhâjâng, tapè muslimatan, tapè ngajhi, tapè sholawatan, ka'dinto asli karaddhinanna sampèyan sè èkasango sampè' dâ' ka akhèrat. Makè raddhin mowana, Bu, kèng mon ka sè lakè', sè lakè' ngoca' tello keccap sè binè', tello juz ta' ambu sakalè. Bâ kan èngghi? Tapè mon la orèng binè' Madhurâ nèka mon la noro' muslimatan, insyaallah èsaè kabbhi. Amin, Allahumma. Sampèyan nèka mon bânnè kèng atèna bhâghus, ghu kèra ka muslimatan. Jhâ' bânnè kèng ta' rèpot rèng binè'. Ta' mon rèng lakè', masang kocca marè. Rèng binè' dimma sè ghi' ana'na iyâ. È dimma sè mandiyâ dhibi'. Èngghi napa èngghi? È dimma sè nyarè seragam rowa. Bâ kan iyâ. Jhâ' posang, kodhungnga bâdâ è budina dâpor, kalambhina è dâng langghâr sè èjemmorè paèn-laèn. Kan èngghi? Sandal èkaloppaè. Nyarè sè tèngghi, nangghiyân sikat ghâllu polana bi' cellot ri'-bâri'. Dimma sè ghi' masanga gincu, kapan marè masang gincu, pas maroccong. Arapa? Mon akèkèp tako' ngallè lipstik. Kancana mangkè akandhâ, ta' akebbi', lèbât dimma, Bu'? Adhu, adhu. Malarat rèng binè' nèka. Dhâddhi mon rèng binè' ghi' bisa ngajhi berarti kèng bhâghus ongghu. Èngghi. Nèka rèng lakè' nèka masang kocca marè, bu mon sampèyan. Jhâ' kodhungnga tho' sè konèng nèka andi' lèma'. Èngghi napa èngghi? Sè cok-nyocokkaghina, sè masang, sè nyarè jhârumma. Sè dimma sè ghi' atana'a. Dhâddhi mon rèng binè' bisa ngajhi sampè' pas rammè kadhi mangkèn, insyaallah ka'dinto tandhâ orèng binè' sè bhâkal maso' sowarghâna Allah. Dhâddhi mon bâdâ dhâbuwân bahwa è naraka palèng bânnya' orèng binè', ka'dinto sè èmaksod ca'èpon ulama lakar è dhunnya nèka orèng binè' bân rèng lakè' bânnya'an rèng binè'. Ta' osa è dhunnya, è kanto bhâi kamma sè lakè' bân sè binè'. Adâ' sè lakè', teppa'na corona ri-bâri' rowa matè kabbhi rè. Karè rèya tho' rè. Mangkana rèng lakè' nèka kodhu binè empa', Ka', iyâ. Wah, mon sè binè' sarèya, mon sè lakè' sarèya, Bu. Mon ngala' tong-ngèdhâng kan bânnya' sè lo'-mèlo, jâ. Sè ta' mèlo kalangko' empa' dhâggi'. Berkadhâghi ghibâ ka Bhângkalan. Dina mangkè ta' patè raddhin kaulâ sè mopo-lempo dhi'-jeddhi', mana. Ngakopa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, yang penting perempuan itu sudah solehah seperti sampèyan. Mon la rèng binè' akhlakka bhâghus, maka ka'dinto bhâkal dhâddhi sowarghâna orèng lakè', baik è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Anapa? Raddhin, Ka', kèng mon ngoca' masakè'. Senneng ta' senneng sampèyan? Dina ta' patè raddhin, kèng mon akandhâ sambi mèsem. Lo' toman kasar, mon sè lakè' mènta nasè' dhuli ngala'aghi, mon sè lakè' mènta kopi èangka'è bân susuna. Kopi susu. Boh. Arè soro molaè kaadâ' bâgiyân grup sabilillah. Bâ-akhlak. Kèng kabânnya'an rèng lakè' nèka mon abinè nyarè sè raddhin, padahal makè raddhin mon masakè' nèko artis. Artis nèka kabin tellak, kabin tellak. Anapa? Blengnget. Lah raddhin nèka, mon saarè duwâ arè raddhin nèka. Mon ollè 5 bulân bânnè masalah raddhin, akhlakka bhâghus napa bhunten? Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ lambâ', berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia di atas yang utama. Cinta karena gincu. Jiyâ, Ka'. Adâ' bheddhu pangajiânna, rè. Jhâ' ghellâ' kakè soro molè ta' molè, ghellâ'. Akan segera layu, cinta karena dasi. Lebur kok dinna', lè. Kaulâ ghu onjhâng pangajiân, onjhâng orkes bhâi kok. Ngèbâ gitar dâ' enna' rè ta' man-toman sakalè. Kodhu pakarè ngapa è rabu rè. Du'aaghina mandhâr dhâddhi rèng binè' solehah sampèyan. Sè lakè' du'aaghina mandhâr dhâddhi rèng lakè' soleh. Amin. Lah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dengan diperingati tahun baru Islam, aromasa jhâ' abâ' ka'dinto bhâkal sèdhâ, abâ' sajân towa. Akhirnya akan mempunyai dampak, akan mempunyai konsekuensi, akibatta mon la èperingati kadhi malem, kadhi sèyang mangkèn, pas aromasa jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ. Insyaallah kaulâ ajunan pas bisa sajân ngastètè, sajân bisa mabhâghus. Sehingga ca'èpon ghi' bhuru, sè lakè' dhâddhi rèng lakè' soleh, rèng binè' dhâddhi orèng binè' solehah. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, Allahumma. Ponapa tandhâna orèng lakè' soleh? Tandhâna rèng lakè' soleh nèka sèttong, ahli jâgâ malem. Bu, lakèna sampèyan ampo jâgâ sèng malem? Jâgâ tok. Cè' solehna berarti, Bu. Arè mon jâgâ sampè' sobbhu, apa ghi' ta' sobbhu la tèdung polè? Sakejjhâ' jâgâna napa abit? Abit jâgâna. Alhamdulillah, èngghi. Berarti karo potonganna sè mes-lemmes lakèna sampèyan. Maksodda solat tahajjud, ghi. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Orang-orang yang biasa bangun di tengah malam, maka dia akan diberikan tempat yang tinggi di sisi. Jelas? Kala insan nyenyak tidur, bangunlah sholat malam. Kakè dul, dul. Ciri wanita shalihah sama, ahli jâgâ, nèka okoran nèka. Mangkana sampèyan, Ka', sampèyan, Bu, ta' osa tanya ka orèng, "Engko' rè rèng lakè' soleh apa enjâ'?" Ngen kangen, Ka', mon sampèyan ahli tahajjud berarti sampèyan soleh. Dhâddhi ta' osa tanya'aghi ka tatangghâ, ta' osa acabis ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ soleh napa bhunten?" Ta' osa. Èngghi. Dhâddhi ta' osa. Makè sampèyan nyamana soleh, kèng mon ta' jâgâ malem, berarti ta' soleh. Èngghi. Jadi ibu yang shalihah yang mana? Ini, saya shalihah. Ini KTP saya. Bânnè nyamana. Makè nyamana shalihah mon kol 3 ngerrok. Perempuan shalihah itu, kata ulama, diketahui kalau ahli sholat tahajud. Nèka rèng binè' jâgâ malem. Mangkana ibadah ka'dinto, Bu, mon abhâjâng dhuhur bisa èkalako. Ta' heran. Anapa? Dhuhur nèka wajib èkalako rè'-narè'. Mon maghrib sampèyan abhâjâng, ta' ghetton. Maghrib nèka wajib èkalako sèng para' malemma. Isya juga sama. Mon sampèyan bisa atahajjud, tahajjud nèka hokomma ta' wajib tapè sonnat. Abhâjâng èngghi, ta' abhâjâng èngghi. Tapè bâktona tengnga malem, manossa tempona tèdung, sampèyan kodhu jâgâ bi'-dhibi'ân. Marè jâgâ pas kajheddhing, marè kajheddhing pas akemmè, marè akemmè tèdung polè. Macan malaèkat jhâ' èntapok ka ngaraè, ko. Malaèkat karè ngala' buku bân pen la ètolès. Marè akemmè tèdung polè. Lah, orang semuanya dalam keadaan tidur, lho kok sampèyan bisa jâgâ ibadah ka Allah, berarti ka'dinto luar biasa. Makanya Rasulullah ka'dinto Isra Mi'raj nèka bânnè sèyang, tapè bânnè coma malem, tapè manossa tempona asa. Mangkana, يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. يا من أسرى بك المهيمن ليلا, wahai manusia yang diperjalankan Allah lailan, malam hari. نلت ما نلت, sampèyan mendapat apa yang kau inginkan. والأنام نيام, manossa tempona. Dhâddhi mon sèyang bisa ibadah, Bu. Biyasa, Ka', bisa kabbhi, èngghi napa èngghi? Biyasa. Kèng mon kol 3 bisa jâgâ sampèyan, berarti sampèyan nèka hebatan bân ajâm. Ajâm nèka jâgâna pokol 5. اذكروا الله. Kan sanèka ghi. Lah, ca'èpon kètab ajâm nèka bânnè kokorono, tapè, اذكروا الله أيها الغافلون. Ta' parcajâ coba sampèyan. Mon bâdâ ajâm ghi' lagghu' ko padâ monyè kala' lè'èrra pas bâ' ka kopèngnga. Mon ta' ècolpè' kopèngnga sampèyan, yâ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Lah, orang yang bisa bangun di malam hari melaksanakan sholat tahajud, salaèn ka'dinto tandhâ orèng binè' shalihah, salaèn rèng lakè' mon bisa ngalakonè ka orèng lakè' sholeh, sareng Allah du'ana sampèyan bhâkal ètarèma kalabân ghâmpang. Amin, Allahumma. Apa napa sebab? Dalam salah satu hadis disebutkan bahwa Allah itu ketika sepertiga malam, sekitar dari pukul 2 sampai subuh ka'dinto, Allah itu turun ke langit dunia. Perlu diperhatikan, sè èmaksod Allah toron nèka bânnè Allah pas toron padâ bi' makhluk, bânnè. Yang dimaksud turun itu ada yang menyatakan sè èmaksod toron ka'dinto bânnè pas Allah ngallè tempat, karena Allah ta' bhuto tempat, ngghi. Yang dimaksud Allah turun itu bagaimana? Allah mempersiapkan kepada siapa saja yang meminta kepada Allah. Mangkana Allah ka'dinto ketika sepertiga malam menyatakan, "وهل من مستغفرين؟" Adakah orang yang mau minta maaf? Bâdâ orèng sè mènta sapora? Mon bâdâ partiga malam pas kaulâ bân ajunan amonajat adhebbârâ, sambi nga'-kènga'è dhusa lambâ' sè èkalako, mon parlo sambi nyapcap aèng tèngal. Atè aromasa kasta, pèkkèran anèyat ta' abâliyâ polè, sementara lèsan, "Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah Rabbi zidna." ووفقنا. Sepertiga malam, dâlem kabâdâ'ân kasta sadhâjâ dhusa. Mon parlo sampè' nyapcap aèng mata, lèsan adhâbu, "Astaghfirullah," maka sadhâjâ dhusa kaulâ ajunan molaè lambâ' sè pentèng dhusa nèka ka Allah, bânnè dhusa ka manossa, èpaloslos, èsapora sareng Ghustè. Tetapi justru lakar sè palèng nyaman tèdung nèka para' sobbhu. Èngghi napa èngghi? Mon para' sobbhu sampèyan jâgâ sè lakè', "Ka', Ka', Ka', jâgâ, Ka'. Sobbhu." "Ha, bâlè', ngèmbu." Sobbhu. Bâ ta' parcajâ, coba lagghu' sampèyan. Majâgâi. Ta' kèra ngèdhing, lagghu'. Ta' kèra ngèdhing. Ta' ngèdhing bân sowara. Coba sampèyan, sarongnga ghurdhu'. Jâgâ rapa, jâgâ, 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 dâ' iyâ. Mon ta' jâgâ, Enjâ' tao apa kakè? Mangkana, dhân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, mon sampèyan sè jâgâ'â pokol 2, jâgâ'â pokol 3, ka'dinto sengka, lesso ngantok, usahakan sobbhur sampèyan kan jâgâ sebelum adzan, èngghi, Bu? Mon rèng binè' kan palèng hebat, Ka'. Rèng binè' nèka asarèn, makè malem dâ' remma asarèn, jâgâna pagghun sebelum sobbhur, èngghi, Bu? Nèka hebat rèng binè'. Ongghuwân. Sampèyan pokol 4, masjid ka'dinto ghi' ngajhi, èngghi. Masjid ka'dinto ghi' ta' tarhim, ghi' ngajhi. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Kan la ngèdhing, ta' ghi? Nèka la jâgâ, Ka'. Terros ka dâpor. Ya, bâca ghellâ', Bu. Marè ka dâpor, pas asapowan. Marè asapowan rambing sè tor-kotor, pas èpapolong ka bak kabbhi. Arè katon sè togel, pas dhong-tèkèdhong abhâjâng sobbhu. Sè jâgâ dâ'-adâ', abhâjâng dhi-budhi. Dhâddhi sampèyan mon la bisa jâgâ sabellum sobbhu, usaha'aghi ka'dinto solat duwâ' raka'at, Bu. Apa-napa sabâb? Karna bâkto ka'dinto ta' kèra bisa èolang polè. Kaulâ bi' sampèyan belum tentu lagghu' mangghi kalabân bâkto tahajjud polè. Mangkana mon sampèyan mangkèn nèka bisa, kalako mangkèn nèka la. Orang yang sholat tahajud itu selain tadi, "Wa yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda," selain èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah, padâ maso' sowarghâ makè ta' tahajjud. Kèng orèng sè tahajjud nèka sowarghâna ngattas. Mon sè lo' tahajjud, maso' sowarghâ. È dâlem sowarghâ ngangghuy kipas, sè tahajjud ngangghuy AC sampèyan. Saè napa ta' saè? Fasilitas ta' padâ, Ka'. Mon sè ta' tahajjud ngangghuy kasor biyasa, sampèyan spring bed. Ta' osa kobâtèr, ta' kèra mèmpè akemmè, ta' kèra akemmè sowarghâ sampèyan. Mangkèn kaulâ bi' sampèyan tèdung ka kasor kan sossa tako' akemmè, ngghi. Sowarghâ nèka bhunten, pramèla ka'dinto. Mumpung ada kesempatan, mon bisa sè lakè' ajhâk. Jadi, sebelum sobbhu, masjid ghi' tarhim jâ' pon ghellâ'. Kalau yang dalam Surabaya itu mondhuk daerah Jawa, "Kalawan Allah kang Maha Suci, kodhu rangkulan rino lan wengi." Nah, itu waktu masih belum masuk. Lah sampèyan bhâjâng duwâ' raka'at. Bhâjâng napa? Niatkan usolli sunnatat tahajjud. Marè bhâjâng duwâ' raka'at, adu'a sampèyan. اللهم أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق وجنة الحق. Mon sampèyan ta' apal du'ana, makè ta' adu'a, padâ ta' adu'a sè pang-ghâmpang. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, lakè ghulâ jhâ' pabinèyaghi polè, ya Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Iyâ. Arama ghellâ', Bu. Ghâmpang. Rèng lakè' nè mon terro ta' abinèya polè, ghâmpang. Terro tao carana? Langsung èngghi. Sampèyan dhâggi' bi' ghulâ bâlâna, Ka'. Sampèyan mon terro abinèya polè, sè binè' ta' pegghel kabâlâ'â carana, ghi. Wong ghi' kèya, Bu. Arè sè èkabâlâ'â ka sè binè' apa sè lakè' kadâ'? Ngèdingngaghi, Bu. Sanèka. Manossa nèka kan bâdâ bâtessanna apa saos, ta' èngghi, Ka'? Èngghi napa èngghi? Alako bâdâ bâtessa. Adhâ'âr bâdâ bâtessanna apa bhunten? Kèn, ibarat orèng adhâ'âr, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dhimman. Orèng nèka mon nemmo nasè', pas terro, nèka kèng ghi' ta' ngakan. Mon marè ngakan, makè èangka'na ko' sapè ta' kèra ngakan. Jelas, Bu. Lakèna sampèyan mon mellè è bârung, è lowar, mon ghi' ajhâjhân, kèng è compo' ta' adhâ'âr. Mon è roma marè adhâ'âr, marè èpakennyang, è lowar napa-napa polèna ghi' mellè, kèng èangka'è nasè' ta' kèra ngakan. Ngèrèng adhâ'âr, sapora-sapora kèng cè' kennengnga ghulâ anyar marè, kan sanèka. Mon terro ta' lebura ka rèng binè' laèn. Ara. Lho, ma' ngartè kabbhi nèka. Mon nyaman ghulâ pidato ta' osa jhâ' Madhurâ. Wah, anu. Sè lakè' ngartè kèya, ra. Ya, can sè lakè' nyajhâk mayu, Lè'. Sobbhu lesso, Ka'. Lesso. Lagghu'. Kapan sobbhu èraghâ temmo è dâpor. Ambu, adântè' ghi' lagghu' polè, Lè'. Ghulâ andi' kanca, Ka'. Kanca ghulâ nèka abinè polè. Abinè polè, Bu. Lakar co'-ngèco' dâri sè binè. Salastarè abinè polè, bân sè ngodâ nèka ta' abit pas atellak. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Bâ, jhâ' anyar abinè bân sè ngodâ, ma' ètellak sè ngodâ? Anapa?" "Tangghâ ta' jhâ' binè ghulâ sè towa pas cè' pènterra." "Pènter dârem?" "Ghulâ kan pan abit pas ètemmo jhâ' abinè polè." "Ha, terros?" "La, ghulâ kapan mangkata ka sè ngodâ, ètemmo jhâ' mangkata ghulâ, jhâ' sakènga nasè' ghulâ ghu ta' pas èkakanè ghâllu, èberri' ngakan ghâllu sabellunna perang." "Oh, sanèka ghi?" "Èngghi, Tad." "La, ma' endâ' sampèyan?" "Ghulâ ta' ghellem, Tad, ghâlânon. Èbârât orèng ngakan, jhâ' makè ta' ghellem pas èdulângè ghulâ, Tad." Ah, sanèka ka ghulâ, Ka'. Dhâddhi ghulâ kapan dâpa' kon sè ngodâ, ya ta' bisa, Tad, ghi' alentek èko. Jhâ' la kennyang marè ngakan kon sè towa èko. Pon mangkata ka sè ngodâ, ghulâ èdulângè tok, Tad. Jhâ' lo' bisa ghulâ. Akhèrra binè sè ngodâ pas ngoca', "Ghulâ bânnè karo terro ka sampèyan hadir tok, Ka', èngghi. Bânnè karo masalah cèthak tok sè parlo." Ca' ghellâ'. Ngartè sampèyan, ghi? Dhâddhi, mon sè lakè' rèya abinè polè, jhâ' sala'aghi rèya, kèng bi' sampèyan rang-rang èberri' ngakan, Bu. Coba dulângè, Bu. Ghi' ta' patè lapar, ro, cet-cetaghi, pon. Dulâng nasè'! Oh, pampentong bân aku arèya. Ghi' lagghu' marè èdulâng lem-malem, nah, jhân dulângnga polè, kor jhâ' ngakanè lowar kakè, kowa. Pokol 9 dulângè polè, insyaallah 3 arè matè lakèna kakè, ra. Abinè adâ' emma mon la matè. Ta' èngghi, Ka'? Wah, iyâ, Ka'. Bhunga lakèna. Alhamdulillah, èko. Macem èberri' ghâdhi'. Malam Jumat. Jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Sunnah Rasul ghâthok bhikko lagi sunnah Rasul tao apa nè'-kènè'. Sapa monyè tekkè' nè? Jelas, jelas, Bu, ghi. Ongghuwân, Bu, ongghuwân, ta' kèra. Aduh, bâdâ bâtessa manossa rè, Ka'. Mon la kennyang, makè la pas berri' ko' sapè, ta' kèra ngakan. Coba la dulâng tok bi' sampèyan, la dulâng tok. Ah, lè' kon jhâ' lo' patè lapar, mayu kakè pangakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, sè partama, kalabân taon anyar, kaulâ bân ajunan ka'dinto nga'-ngèngaè abâ' jhâ' bhâkal sèdhâ. Ketika aromasa jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ, kaulâ bân sampèyan bisa yap-siyap jhâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal abâliyâ dâ' Ghustè. Kalabân cara ponapa? Mon sampèyan abhâjâng dhuhur, Bu, dhuhur nèka kawâjibhân kalako sèyang, ta' hebat, Ka'. Bhâjâng asar, istiqomah, ta' hebat. Asar nèka wâjib, adâ' pèlèyan polè, kodhu abhâjâng. Kodhu kalako, bâktona sèyang. Kèng mon tahajjud sampèyan, bâdâ pèlèyan, makè ta' abhâjâng padâ, pas lakona malarat tengnga malem, pas ghi' bisa ngalako, maka ka'dinto ca'èpon ulama tandhâ kèng sampèyan atèna solehah. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Wah, tega cè' cengngeng. Kèng ta' toman nemmo Ahmad Dhani dâ' rèng kèng. Cang sè budi, Ahmad Dono jiyâ, ya. Neng, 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 neng. Apa? Sè nga' akemmè, ko. Pokokna kèya mon sè jâgâ di-budi rè curiga, ya. Pon, Bu, kèra-kèra siap sholat tahajjud? Ka', kèra-kèra ghun mangkèn ka niat. Pokok niat bhâi ghâllu. Masalah sampèyan la niat pas talambâs sampè' sobbhu sampèyan èghânjhâr sholat tahajjud, pon. Siap kèra-kèra? Bu, sampèyan ka'dinto pastè jâgâ sabellum sobbhu. Manfaataghi. Jhâ' endher ka dâpor ghâllu sampèyan, jhâ' endher alako ghâllu sampèyan. Sabellum sobbhu sampèyan dântè' audhu sampèyan pas tahajjud. Ketika tahajjud, maka sè partama, ajunan bi' Allah èjhânjhi'i bhâkal, "Ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Bi' Allah bhâkal èangka' dârâjhâddhâ kalabân dârâjhât sè palèng tèngghi mongghu Allah. Sè nomer duwâ', ka'dinto tandhâ sampèyan orèng binè' solihah. Mon sampèyan la solihah, maka ta' burung polè sampèyan bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Sanèka jhughân orèng lakè', kalabân bisa ngalaksana'aghi solat tahajjud, maka ka'dinto ampon tandhâ bahwa sampèyan ka'dinto orèng lakè' soleh. Mon la soleh, ta' burung polè panjhennengngan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nèka, sè nomer sèttong kalabân tahajjud èangka' dârâjhât, sè nomer duwâ' sampèyan ka'dinto èpadhâddhi orèng soleh, sè nomer tello' kobhurrâ sampèyan bi' Allah bhâkal èpatèra'. Amin, Allahumma. Sè èmaksod kobhurrân tèra' nèka bânnè pas è alam kobhur, pas bâdâ lampuna pas tahajjud, bânnè. Sè èmaksod kobhur tèra' nèka alam barzah. È kamma alam barzah nèka? Alam erruh, ta' onèng, Ka'. Kobhurrân kassa' bâddhâna jasad. Barzah nèka bâddhâna erruh, kobhurrân bâddhâna bhâdhân. Erruh ka'dinto èpapolong padâ erruh. Sehingga adântè' arè kèyamat ka'dinto, setiap erruh ka'dinto èberri' kennengngan bâng-sèbâng. Bâdâ kennengngan sè raudhah min riyadil jinan, èsabâ' è sèttong kebbhun erruh ka'dinto. Sala è sèttong kebbhun, kebbhunna èngella'aghi dâri kebbhunnan sowarghâ, dâlem kabâdâ'ân tèra', dâlem kabâdâ'ân perna. Dhâddhi erruh bâdâ è alam barzah ka'dinto, ghi' ta' maso' ka sowarghâ, kèng èsabâ' ka kebbhun, sè kebbhun ka'dinto èmondhuttaghi dâri sowarghâ. Sala èbâ' ka kebbhunnan sowarghâ mon ahli tahajjud, wah, tèra' kebbhunna sampèyan. Mon èpatèra', ta' osa è alam barzah, è dhunnya bhâi sampèyan mon petteng tako' napa ta' tako'? Tako'. Kèng mon èpatèra' sampèyan nèka, makè la neng-enneng kadhibi', samporna rassana. Sanèka jhughân è alam barzah. Orèng sè ahli tahajjud, maka bhâkal èpatèra' kobhurrâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, kalabân kasempatan mangkèn dhân kaulâ ngajhâk bân maènga' terutama dâ' abâ' kaulâ dhibi', Muhammad Kholil Yasin. Kalabân parpangghiyân mangkèn mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a sajân masemma' ka Allah. Mon la atahajjud nèka kaulâ bân sampèyan ampon lè-kolè kabbhi, pon. Apa-napa sabâb? Abâ, arempa' polè dhâgghina. Abâ, jhâ' cem-macem makè sarempa' bânnè kèng lorghâ ri'-bâri'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sèyang nèka terganggu bi' TV, terganggu bi' HP, terganggu bi' orèng. Mon tahajjud nèka lebbi aman. Sèyang kaulâ bân sampèyan abhâjâng, bisa saja mon bhâjâng ka masjid kèng matawa ruku polana rukuna anyar. Kan bisa saja sanèka, ta' ènggi? Kan manossa nèka andi' sèpat sanèka, Bu, mon andi' bhârâng anyar ka'dinto cenderung lebur èpatampa'aghi ka orèng. Ènggi? Mon la muslimaten, rowa. Wah, sello'an rajâ, dè. Jhâ' makè tadâ' parlona, wah, noddu'. Apèrèng alè', Bang, ka tèmor. Ènggi? Jhâ' rèngan makè ta' ghâtel aru-ghâru tho'. Kan sanèka manossa. Dhâddhi, mon bâdâ manossa laèn kaulâ bân sampèyan ibâdâ, atèna tor kadhâng ghi' èentarè panyakèt, kèng terro èkatèla'a orèng, kèng terro èjhellinga bi' tatangghâ jhâ' ibâdâ, kèng mon tahajjud sampèyan mornè dhep-adhebbhân bân Allah. Tatangghâ ta' tao jhâ' sampèyan ibâdâ. Lakona ta' wajib sonnat. Ghi' èkalako tempona orèng tèdung kabbhi, tempona man-nyaman tèdung, ghi' bisa èkalako. Maka ka'dinto ibâdâ sè lowar biyasa. Mangkana para ulama-ulama ka'dinto ta' toman adhingghâlân tahajjud, sanèka jhughân orèng-orèng saè molaè lambâ'. Mangkana bhuju' nèka dhâddhi bhuju' pastè ahli jâgâ malem. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân sampèyan adhânte' matè ka'dinto ma' lè' tapa ka dhunnya malolo, masa' dhâri sobbhu sampè' ka isya, karo kèng dhunnya sè èpèkkèr, saten bhuntenna andi' bâkto khusus sakejjhâ', saten bhuntenna andi' bâkto ngadhep sacara khusus kalabân solat tahajjud, mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè ètarèma, dhâddhiyâ orèng sè saè, dhâddhiyâ orèng sè salamet, dhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kira-kira siap ta' siap jâgâ malem? Siap ta' siap? Kaniyat molaè samangkèn, mas'ala kèng sampèyan la aniyat bi' Allah ghi' ta' ètakdir, oddhi polè, ghi' ta' bisa, oddhi polè, ghi' ta' bisa, oddhi polè. Mè' pola kaulâ bân sampèyan amal sè laèn ta' ètarèma, amal sè laèn ta' bânnya'. Mè' long-polong tahajjud dhâri samangkèn ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân salamet. Ghi, Bu, ghi? Ma'lè bâdâ ollèna. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', Bu. Korang bân lebbina. Hah? Kaulâ magâ apidato, kaulâ magâ apidato sampè' kol 5, dhâggi' kèra molè sampèyan. Kan todus sè nèntènga berkat jâ. Mon pas kaulâ ghi' kanto pas molè kadhibi', kan ta' kowat sè jhelling-jhellinga orèng. Ènggi. Kèng mon apidato sampè' kol 5 kan ngèpèso bi' kè' lakèng rè. Colo' Kholil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' èko. Oh, pokon pas tutup, dhâri tutup ma'lè majelis ka'dinto barokah, bân dhâddhi lan-jhâlân kasalametan dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا وجميع الحاضرين في هذا المكان. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم انصرنا على قيام الليل. اللهم انصرنا على ذكرك في كل يوم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقوله لا إله إلا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Mandhâr lanjhâng omor. Mandhâr pottrana sampèyan solihin bân solihah. Mandhâr sampèyan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Mandhâr sadhâjâ sè apolong mangkèn èpapolonga polè è sowarghâna Allah. Dâlem kabâdâ'ân salamet. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.